Bienvenue au sein du cercle des élus. Toi qui as répondu à l'appel divin vibrant dans ton âme. Visualise un échiquier céleste ou une pièce sacrée déguisée en pion avance avec une grâce mystérieuse, porteuse d'une mission divine. Cet échiquier peut se renverser soudainement, bouleversant les stratégies humaines avec une force implacable. Écoute cette vérité essentielle. Nul ne peut triompher dans une partie spirituelle en trichant contre une âme choisie, envoyée comme un miroir pour révéler la pureté des cœurs. Les manipulateurs, aveuglés par leur arrogance, ignorent les répercussions infinies de leurs actes. Ils croient pouvoir modeler autrui à leur guise, mais certaines âmes, comme la tienne, sont des reflets de lumière, des épreuves divines. Lorsqu'ils échouent à ce jugement, l'univers ne se contente pas de se retirer. Ils transforment leur réalité avec une précision chirurgicale. La psychologie comportementale le confirme. Les manipulateurs s'illusionnent d'invulnérabilité jusqu'à ce que leur façade s'effondre, entraînant un effondrement narcissique. Mais manipuler un élu, choisi par une puissance supérieure, brise plus que leur ego. Leur monde entier s'écroule sous leur choix. Ils pensaient jouer les apprentis dieux dans ton existence, mais découvrent qu'ils ne sont pas qualifiés pour un rôle dans ton destin grandiose. En défiant ta sérénité, ils ont déclenché un jeu qu'ils ne contrôlent plus. Leurs conséquences sont des décrets célestes, bannissant les arrogants des royaumes de lumière qu'ils ont profanés. Dans cette vidéo, nous plongerons dans un tourbillon karmique, explorant la justice divine et le renversement qui survient lorsqu'on défie un élu. Voici la première leçon. Ils ont parié sur ton âme, et maintenant ils paient avec leur essence. Ils croyaient que te manipuler était un jeu sans risque, un mensonge glissé, une corde émotionnelle tendue, un coup discret pour te déstabiliser. Ils ignoraient qu'en s'en prenant à toi, ils défiaient une essence divine, un porteur de lumière investi d'une mission céleste. Tu n'étais pas une âme ordinaire, mais un vaisseau d'une puissance spirituelle qui les surpasse. Leur acte, loin d'être anodin, était un sabotage spirituel, une transgression résonnant dans les cieux. Le prix de cette faute, ils ne pouvaient ni le prévoir ni l'échapper. En violant cette frontière sacrée, ils ont activé une loi divine qui réajuste la réalité, fermant des portes, arrachant les illusions, détruisant ce qui repose sur le mensonge. Ils s'enchaînent dans une spirale de perte, incapables de comprendre leur chute. Leur faute, avoir abusé d'une énergie sacrée, profané une lumière qui ne leur appartenait pas. Tu étais un miroir de leur âme, un test divin. En te traitant comme un pion, ils ont signé leur arrêt spirituel. Leur monde s'effondre non par ta malédiction, mais par la protection divine qui t'enveloppe, une force agissant avec une fermeté absolue. Leurs pertes ne sont pas des coïncidences, mais des verdicts spirituels, des jugements d'une autorité supérieure qui ne tolère pas l'outrage. Ils ignoraient ton armure céleste invincible. Dans leur aveuglement, ils te prenaient pour une proie facile, une âme à charmer avec des mots doux ou à piétiner sans craindre de représailles. Ils se trompaient gravement. Ta vie est enveloppée d'un pacte sacré, une armure de lumière tissée dans les cieux bien avant que leur regard ne croise ton chemin. Cette protection, invisible à leurs yeux étroits, forme des barrières sacrées, des remparts que nul ne franchit sans en payer le prix. En violant ce territoire béni, ils ont déclenché un mécanisme divin, une force vigilante qui agit avec une précision implacable. Ton silence qu'ils prenaient pour une faiblesse était une puissance sacrée, un espace où la justice céleste prenait racine. Chaque fois que tu choisissais la paix face à leurs provocations, le ciel observait, notant ta retenue avec une attention solennelle. Quand ils ont osé défier cette armure, ils n'ont pas simplement attaqué une personne, ils ont profané une bénédiction divine. Leur arrogance les a conduits à sous-estimer la force qui t'entoure, une énergie qui ne plie pas sous leur stratagème mesquin. Cette armure agit comme une lame invisible, disséquant leurs mensonges avec une clarté aveuglante. Leurs opportunités s'évanouissent, comme des ombres au lever du jour. Leurs relations s'effritent sans avertissement. Leur paix intérieure leur échappe comme un vent fugace. Ce n'est pas une malchance passagère, mais une clause divine qui les rattrape, les forçant à affronter les conséquences de leurs actes. Ils avaient une chance de t'honorer, de marcher à tes côtés avec respect, mais leur ego vorace les a poussés à te tester, à défier la lumière qui t'enveloppe. Aujourd'hui, ils se réveillent dans un monde où tout semble instable, où les fondations qu'ils croyaient solides vacillent sous le poids de leur choix. Cette protection céleste qu'ils ont méprisée ne pardonne pas facilement. Elle ne se contente pas de repousser leurs attaques.
Elle expose leurs failles, révélant leur vérité au grand jour. Ils ont cru pouvoir briser ton esprit, mais ils se sont heurtés à une force inaltérable, une armure forgée par une volonté supérieure. Leur erreur d'une gravité incommensurable laisse des cicatrices dans leur existence. Chaque pas qu'ils font désormais résonne comme un écho de leur transgression, qu'un rappel qu'on ne défie pas impunément un élu du cercle des élus. Leur masque est devenu leur geôle éternelle. Ils ont enfilé un masque avec une maîtrise diabolique, jouant la sollicitude avec des gestes calculés, incarnant l'ami fidèle ou l'allié dévoué. Derrière chaque parole, un dessein tordu visait à déformer ta perception, à manipuler tes émotions. Cette mascarade leur a permis de s'approcher de ta lumière, de s'en nourrir sans jamais la mériter. Mais plus un masque est porté, plus il devient une prison. Leurs mensonges, répétés avec constance, ont façonné leur identité, les privant de connexions authentiques. Leur âme, autrefois capable de lumière, s'est engloutie sous des couches d'orgueil et de faux semblants. Ce masque ne cache plus leur vérité. Il ronge leur être, les enfermant dans une illusion qu'ils ont tissée. Leur charme s'est dissipé, leur crédibilité s'effrite comme un château de cartes. Les gens se retirent, repoussés par une énergie artificielle, un malaise instinctif face à leur duplicité. Ils pensaient te briser, mais tu as guéri, évolué, vu clair dans leur jeu. Eux restent figés, prisonniers de l'identité qu'ils ont créée pour te contrôler. Ils croyaient t'avoir surpassé, mais se sont perdus dans un reflet déformé. Chaque sourire fin, chaque mot calculé se retourne contre eux, une geôle dont ils ne peuvent s'échapper sans révéler leurs méfaits. Ô élus, leur masque, jadis un outil de pouvoir, est désormais leur châtiment, un fardeau qu'ils portent seuls dans l'ombre. 4. Ils se moquaient de ta douleur. Ils souffrent dans l'isolement. Ils se gaussaient de ta vulnérabilité, transformant tes moments de faiblesse en un spectacle sordide pour leur amusement. Derrière des portes closes, ils riaient, lançaient des pics acérés en public et faisaient de ta souffrance une punchline dans leurs conversations secrètes. Pour eux, ta douleur était une faille à exploiter. Ton silence, une arme à retourner contre toi avec un sourire narquois. Ils se sentaient puissants en te voyant chanceler, surtout lorsqu'un public complaisant applaudissait leur cruauté, gonflant leur ego fragile. Ton nom prononcé avec mépris leur donnait une pertinence volée à tes dépens. Mais aujourd'hui, la foule s'est dispersée comme des feuilles emportées par le vent. Les projecteurs de leur scène s'éteignent, et leur théâtre bâti sur ton malheur s'est mué en un désert silencieux. Dans leur aveuglement, ils n'ont pas anticipé la solitude écrasante qui frappe ceux qui se repaissent de la douleur d'autrui. Ils souffrent désormais en privé, une douleur sans sympathie, un fardeau qu'ils ne peuvent partager sans trahir leur honte. Cette souffrance est étouffante, teintée d'une amertume qui les oppresse, née de la prise de conscience de leur erreur. Ils ne peuvent clamer leur chagrin publiquement, car cela reviendrait à confesser leurs méfaits contre toi. Prisonniers d'une cellule émotionnelle, ils sentent les murs se refermer, les étouffant dans un silence qu'ils moquaient autrefois. Plus personne n'applaudit leur pitrerie, plus personne n'écoute leurs justifications creuses. Ceux qui riaient avec eux se détournent, méfiants ou absents, laissant un vide où résonne leur rire passé. Ils ont fait de ta souffrance un spectacle grotesque, mais la vie leur rend l'appareil sous un silence accablant. Contrairement à toi, qui a puisé dans ce calme sacré la force de guérir, ils s'effondrent sous son poids. Sans encre pour les stabiliser, sans lumière pour les guider, ils sombrent dans un abîme où leur ego ne les sauve plus. Ils t'ont vu ramper sous leurs attaques et ont ri. Aujourd'hui, ils tombent dans l'oubli, sans quiconque pour les rattraper. Ô élus, leur isolement est un miroir de leur cruauté, une leçon divine qu'ils goûtent dans l'amertume de leur solitude. Leur vie est un théâtre de contamination spirituelle. Tout ce qu'ils contrôlaient autrefois avec assurance leur échappe désormais comme du sable fin. Leur foyer, jadis refuge, se referme sur eux comme des pièges oppressants. Leurs relations, qu'ils croyaient solides, se fissurent sous le poids de leurs mensonges. Leurs lieux de travail, où ils imposaient leur volonté, sont devenus des champs de bataille emplis de tensions et de trahisons inattendues. Ce chaos n'est pas le fruit du hasard, mais une contamination spirituelle, une conséquence inéluctable de leurs actes. Ils ont passé des années à tisser des environnements toxiques, manipulant la vérité, semant la confusion pour maintenir leur pouvoir. Mais cette énergie noire, projetée avec arrogance, s'est infiltrée dans chaque recoin de leur existence, empoisonnant les espaces qu'ils appelaient leur maison, autrefois chaleureuse, résonnent désormais des échos de leurs mensonges,
une lourdeur inexplicable perturbant leur sommeil. Les relations, bâties sur le contrôle plutôt que l'amour, se délitent comme des fils usés, incapables de résister à la vérité qui émerge. Au travail, ils portent un poids invisible, une aura de désolation que les autres perçoivent sans en saisir la cause. Les conversations qu'ils menaient avec aisance deviennent creuses, leurs alliés d'antan se détournent, voyant clair dans leur jeu. Cette énergie toxique, qu'ils ont projetée pour te nuire, se retourne contre eux, démolissant ce qu'ils ont construit avec soin. Le piège qu'ils t'avaient tendu s'est transformé en une cage qui les enferme, les privant de liberté. Ils pensaient contrôler les résultats en semant la discorde, mais l'énergie ne prend pas parti. Elle suit sa source avec une logique implacable. Ayant été l'origine de cette obscurité, ils en subissent maintenant les ravages. Leurs espaces, jadis des bastions de pouvoir, sont devenus des miroirs de leur propre chaos, reflétant chaque parole venimeuse, chaque acte de trahison. Ô élus, cette contamination est un rappel solennel. Nul ne peut manipuler la lumière sacrée sans que l'ombre ne revienne les engloutir. Leur théâtre, construit sur la malice, s'effondre sous le poids de leur propre poison, une justice divine qu'ils ne peuvent ni éviter ni apaiser. Leur esprit est un champ de bataille ravagé. Ils pensaient pouvoir te briser avec des mensonges affûtés comme des dagues, des manipulations tissées comme des chaînes, et des sabotages émotionnels destinés à faire voler ton esprit en éclats. Ce jeu psychologique, qu'ils voyaient comme un divertissement raffiné, leur procurait un plaisir malsain. Ils observaient tes doutes avec un sourire en coin, analysaient chaque hésitation, se délectant de ta confusion. Mais ce jeu qu'ils croyaient maîtriser s'est retourné contre eux avec une vengeance silencieuse. Leur esprit est devenu un champ de bataille ravagé, où la paix qu'ils feignaient s'est évaporée comme une brume sous le vent. La confiance qu'ils affichaient s'effrite, les laissant en proie à une anxiété qu'ils ne peuvent dissimuler. Nerveux, rongés par une culpabilité acide et une peur viscérale, ils doutent désormais de tout, des autres, d'eux-mêmes, de chaque mot prononcé. Le silence qu'ils utilisaient pour te maintenir sous leur emprise s'est transformé en un vacarme assourdissant, envahissant leur nuit. Leurs rêves sont hantés par des cauchemars qu'ils ne peuvent chasser, des conversations imaginaires qui tournent en boucle, des issues qu'ils ne maîtrisent plus. Chaque regard croisé, chaque message ignoré les obsède, alimentant une paranoïa croissante. Ce chaos mental, discret mais insidieux, ronge leur stabilité comme un feu souterrain, consumant leur assurance d'autrefois. Ils ne peuvent demander d'aide sans révéler leurs méfaits, sans exposer la profondeur de leur duplicité. Leur orgueil, jadis une armure polie, les enchaîne, les forçant à feindre une normalité qu'ils ne ressentent plus. La guerre qu'ils ont lancée pour détruire ta paix s'est muée en un conflit intérieur dont ils ne peuvent s'échapper. Leur stratégie, autrefois infaillible, s'effondre comme des châteaux de sable face à la tempête. Ils pensaient te réduire en cendres, mais c'est leur propre esprit qui brûle, abandonné à un désordre qu'ils ont créé. Ô élus, leur tourment est un écho de leur arrogance, une leçon divine gravée dans le silence qu'ils méprisaient, un champ de ruines où leur ego ne trouve plus refuge. Leur karma a défoncé leurs portes avec fureur. Le karma n'a pas frappé à leurs portes avec courtoisie, ni murmuré un avertissement discret. Il a surgi comme une tempête déchaînée, réorganisant leur vie avec une brutalité qui défie leurs attentes. Ce n'est pas le karma doux des citations apaisantes, c'est une force sauvage, renversant leur réalité avec une violence inattendue. Ils pensaient que leurs actes contre toi resteraient enfouis dans l'ombre, ignorés de tous. Mais l'univers observait chaque geste, chaque mot, chaque intention malveillante, notant leur arrogance avec une précision implacable. Ils ne se contentent pas de relever leurs fautes. Ils dissèquent leur orgueil, leur suffisance, le plaisir malsain qu'ils tirèrent de ta souffrance. Cet orgueil brandi comme un trophée a allumé une colère divine qui s'abat sur eux avec une intensité redoutable. Leurs opportunités s'évanouissent comme des mirages. Leurs relations s'effondrent comme des châteaux de cartes. Leur soutien, argent, réputation, alliance s'écroulent dans un fracas assourdissant. Ce karma arrive par vagues implacables, lourdes, humiliantes, balayant tout sur son passage. Chaque mensonge qu'ils ont proféré, chaque graine de doute plantée avec malice, chaque faux sourire affiché en te trahissant remonte à la surface, exposé aux yeux de tous. Ce n'est pas une punition vengeresse, mais une correction divine, une réinitialisation pour rétablir l'équilibre sacré. Ils s'attendaient à une légère culpabilité, un contre-coup modeste,
Mais ce qu'ils affrontent est une démolition spirituelle, un effondrement de leur monde intérieur et extérieur. La porte qu'ils t'avaient claquée au visage a été arrachée de ses gonds par une force supérieure, et le karma traverse leur vie, renversant tout avec une clarté impitoyable. Chaque recoin de leur existence révèle les dettes accumulées, un reçu cosmique qu'ils ne peuvent ignorer. Ils pensèrent que l'univers dormait, mais il était patient, attendant l'heure de la justice. Lorsqu'il se lève, il agit sans pitié jusqu'à ce que l'harmonie soit restaurée. Ô élus, leur chute est un rappel solennel. Nul ne peut moquer l'ordre divin sans en payer le prix, un verdict gravé dans les cendres de leur arrogance. Ils t'ont utilisé comme bouclier, ils sont exposés sur tous les fronts. Ils n'étaient pas attirés par la beauté de ton âme, mais par la lumière qui t'enveloppait, une paix qui les protégeait de leurs propres ombres. Ta présence leur offrait un refuge, un bouclier contre les jugements et les suspicions qu'ils redoutaient. Être près de toi leur accordait une crédibilité imméritée, une grâce qu'ils n'honoraient pas. Tu es devenu leur couverture spirituelle, un rempart masquant leur obscurité, un accès à une faveur divine qu'ils ne méritaient pas. Pendant un temps, cela fonctionnait. Les gens supposaient le meilleur d'eux grâce à ta bonté, ta patience infinie déteignant sur leur présence terne. Mais ils n'utilisaient pas cette proximité pour grandir. Ils se fondaient dans ton aura pour dissimuler leurs failles, espérant que ta radiance suffirait à cacher leur vérité. Lorsque tu t'es retiré avec dignité, disant « assez », avec une force intérieure, cette couverture s'est levée comme un rideau, révélant une scène sordide. Sans ta lumière, leur vérité nue émerge, brute et impitoyable. Les gens qui leur donnaient le bénéfice du doute commencent à questionner leurs histoires. Leurs regards se font perçants, leurs jugements sévères. Les incohérences qu'ils ignoraient autrefois se dessinent avec clarté. Leur charme s'épuise dans un écho de désespoir. Leur énergie tranchante et inconfortable repousse ceux qui s'approchèrent jadis. Ils paniquent, cherchant une nouvelle âme à exploiter comme bouclier. Mais la vérité déborde comme une marée noire qu'ils ne contiennent plus. Sans ta gentillesse infinie, ils portent le poids de leur toxicité, exposés sur tous les fronts, émotionnellement, socialement, spirituellement. Les opportunités se tarissent, les connexions s'effacent, leurs masques tombent un à un. Ils pensaient abuser de ta protection avec arrogance, mais elle est devenue leur jugement, un miroir reflétant leur déchéance. Tu n'étais pas leur bouclier, mais leur avertissement, une dernière chance qu'ils n'ont pas saisie. Ô élus, leur exposition est une leçon cosmique. Nul ne peut voler la lumière sacrée sans se retrouver nu face à l'univers, vulnérables et isolés dans l'obscurité qu'ils ont choisie. Ils ont cru à leurs mensonges, jusqu'à ce que la réalité les détruise. Ils ont répété leurs mensonges sur toi avec une ferveur si ardente qu'ils ont fini par y croire, prisonniers de leur propre fiction. Ils t'ont dépeint comme le problème, l'instable, le déloyal, tissant un récit où ils incarnaient les victimes innocentes. Leur éloquence séduisait amis, familles, étrangers, convaincus par la fluidité de leur performance. Ils pensaient avoir triomphé, contrôlant l'histoire avec une maîtrise qu'ils jugeaient insurpassable. Confondant être cru avec avoir raison, ils ont commis une erreur fatale. Mais la vérité ne dépend pas de la popularité d'un récit. Patiente, constante, elle attend son heure dans l'ombre, prête à surgir avec une clarté aveuglante. Leurs mensonges s'effritent désormais comme du plâtre sous la pluie. Les chronologies qu'ils avaient ajustées se contredisent. Les faits qu'ils avaient enfouis remontent, exposant leurs contradictions. Les gens remarquent les fissures dans leur façade, les incohérences perçant comme des rayons de soleil à travers un nuage. Leur crédibilité s'effondre. Leur identité bâtie sur du sable s'écroule. Ceux qu'ils ont manipulés échangent des regards entendus, reconstituant le puzzle de leur tromperie. Les masques qu'ils portaient avec fierté glissent, révélant leur vrai visage sous une lumière crue. Ce n'est pas seulement la perte de la faveur d'une foule. C'est un effondrement total, résonnant dans chaque aspect de leur vie. Ils pensaient que te rabaisser les élèverait, mais leur récit n'a jamais été réel. S'ils devaient détruire ton image pour donner du sens à la leur identité n'était qu'une illusion. Les relations qu'ils utilisaient s'effondrent, les gens s'éloignent, mus par un malaise face à leur duplicité. Si eux pouvaient mentir sur toi avec aisance, sur qui d'autres ont-ils menti? La vérité les dépasse, lavant ton nom sans que tu aies à te défendre. Ô élus, leur chute est un verdict cosmique. Les mensonges, brandissent comme des armes, se retournent contre leurs auteurs, brisant leur monde avec une précision implacable. Dis,
Ils sont devenus accros à te manipuler et ont perdu le contrôle. Au début, manipuler était un jeu pour eux, un passe-temps délectable. Des appâts émotionnels tendus avec précision, des signaux contradictoires pour te déstabiliser. Ils scrutaient tes réactions, savourant chaque froncement de sourcils, chaque hésitation. Cela leur procurait un frisson, une adrénaline qu'ils chérissaient, renforçant leur faux sentiment de pouvoir. Tes doutes, tes efforts pour regagner leur approbation étaient leur drogue, une validation dans un monde où ils se sentaient vides. Ils se nourrissaient de ton énergie comme des parasites, apprenant quel bouton appuyer, quand se montrer froid, quand promettre avec des mots creux. Ce cycle malsain, une danse macabre, ils pensaient le maîtriser. Mais dans leur arrogance, ils sont devenus accros, piégés par leur propre jeu. Tes réponses émotionnelles étaient leur seule raison d'être, leur unique source de pertinence. Ils ne cherchaient pas l'amour ou le respect, mais le contrôle, un besoin insatiable pour se sentir supérieur. Leur identité s'est bâtie autour de celui qui pouvait te secouer, te faire douter. Chaque réaction les rendait plus grands, masquant leur insécurité profonde. Les puissants véritables n'ont pas besoin de détruire autrui pour se sentir entiers. Maintenant que tu t'es déconnecté, leur source d'illusion s'est tarie, les laissant en chute libre dans un vide béant. Leurs tactiques tombent à plat, leur silence les engloutit dans un abîme sans fin. Leur obsession pour te contrôler est une addiction lancinante qu'ils ne peuvent satisfaire. Leur vie semble chaotique, dénuée de sens, leurs interactions superficielles. Ils pensaient posséder, mais se sont perdus en dominer une âme libre, choisie par une force supérieure, ou élue. Leur perte de contrôle est un écho de leur dépendance, une leçon divine. Voler l'énergie sacrée mène à un néant qu'aucune ruse ne comble. Tu étais leur dernier test divin. Tu n'étais pas leur ennemi, ni une simple âme à conquérir, mais un test spirituel, une chance sacrée envoyée par l'univers pour les inviter à grandir. Ta présence dans leur vie n'était pas un hasard, mais une épreuve divine, un miroir tendu pour refléter leur cœur véritable. Ils te voyaient comme une menace, irrités par la sérénité que tu incarnais, par la lumière qui émanait de toi sans effort. Au lieu d'embrasser cette opportunité, d'apprendre de ta paix, ils ont choisi le sabotage, préférant l'orgueil à l'humilité. Ils ont franchi une frontière sacrée, croyant que leur volonté surpasserait la tienne. Mais ils ignoraient qu'en te défiant, ils défiaient une force bien plus grande. En échouant à ce test, ils ont déclenché des conséquences qui les engloutissent. Leur monde semble coincé, comme une horloge arrêtée. Leurs projets stagnent, leur tour de passe-passe ne fonctionne plus, les portes qu'ils frappaient avec assurance restent closes. Cette stagnation n'est pas une coïncidence, mais un verdict divin, un écho de leur refus de grandir. Tu étais leur miroir, un reflet de ce qu'ils auraient pu devenir s'ils avaient choisi l'honneur plutôt que la manipulation. En brisant ce miroir, ils ont scellé leur chute, s'éloignant d'une grâce qu'ils ne retrouveront pas. La leçon qu'ils ont rejetée se répète désormais dans chaque perte, chaque échec, chaque silence pesant qui remplace leurs anciennes certitudes. Ils croyaient te réduire, mais c'est leur propre potentiel qu'ils ont éteint. L'univers leur avait offert une chance de rédemption à travers toi, une occasion de s'aligner avec la lumière. Ils ont choisi l'obscurité, et maintenant ils errent dans un labyrinthe de leur propre création, où chaque pas les ramène à leur échec. Ô élu, tu étais leur dernier test, une porte vers la transcendance qu'ils ont claquée avec mépris. Leur perte est un rappel solennel. Défier un élu, c'est défier l'univers lui-même. Un choix dont les échos résonnent pour l'éternité. D'où ils ont sous-estimé l'énergie sacrée qu'ils ont profanée. Ta lumière n'était pas un simple éclat, mais une flamme divine, un bouclier vivant forgé par une puissance supérieure. Ils ont cru pouvoir la voler, l'éteindre ou la détourner pour leur propre gloire, ignorant qu'ils s'attaquaient à une force intouchable, ancrée dans les lois éternelles de l'univers. Chaque mensonge qu'ils lançaient, chaque blessure infligée, était une tentative de profaner cette énergie sacrée, un défi à l'ordre cosmique. Mais l'univers ne tolère pas qu'on souille ses élus. En t'attaquant, ils ont déclenché une réponse céleste, un mécanisme d'équilibre qui agit avec une précision implacable, amplifiant chaque transgression comme un écho dans une cathédrale infinie. Leurs actes n'étaient pas de simples affronts personnels, ils étaient une violation d'un pacte divin, une offense à la lumière qui te guide. Cette énergie sacrée qu'ils ont méprisée ne plie pas, ne s'épuise pas, ne pardonne pas sans justice. Leurs pertes s'accumulent. Des opportunités s'effacent comme des étoiles au lever du jour,
Des relations s'effritent comme des ruines. Leur paix intérieure s'évanouit dans un vide qu'ils ne peuvent combler. Chaque coup qu'ils ont porté contre toi revient amplifié. Une vague cosmique qui balaye leurs fondations. Ils pensaient manipuler une simple âme, mais ils ont sous-estimé une force soutenue par l'éternité, une lumière qui brûle plus fort à chaque tentative de l'éteindre. Cette méprise les a laissés vulnérables, exposés à un jugement qu'ils ne peuvent fuir. L'univers, dans sa sagesse, rétablit l'harmonie, ne laissant aucun espace pour l'arrogance. Ils errent désormais dans un désert spirituel, cherchant une lueur qu'ils ont eux-mêmes rejetée. Ô élus, leur erreur est une leçon gravée dans les cieux. Sous-estimer l'énergie sacrée d'un choisi, c'est inviter la justice divine à réécrire leur destin avec une clarté impitoyable. 13. Ils ont perdu l'accès à un royaume céleste. Ta présence dans leur vie était une porte ouverte vers un royaume de grâce, un sanctuaire de lumière où la paix et la vérité régnaient en souveraine. Ils auraient pu s'y élever, s'y purifier, marcher à tes côtés dans une harmonie sacrée. Mais ils ont choisi de piétiner cette opportunité, préférant l'orgueil et la manipulation à l'humilité. En te trahissant, en cherchant à éteindre ta lumière, ils ont claqué cette porte céleste, s'excluant eux-mêmes d'un espace qu'ils ne méritaient pas. Ce royaume, où les âmes s'alignent avec le divin, leur est désormais inaccessible. Ces portes scellées par leur propre arrogance. Leur monde s'est obscurci, non par ta faute, mais par leur choix de rejeter la lumière que tu portais. Leurs prières, jadis murmurées avec une fausse ferveur, restent sans réponse, flottant dans un vide qu'ils ne comprennent pas. Leur cœur, autrefois capable de ressentir une lueur d'espoir, se heurtent à un mur de silence, une absence pesante qui les hante. Ils errent dans un désert spirituel, cherchant un éclat qu'ils ont eux-mêmes éteint. Ce n'est pas une punition, mais une conséquence naturelle. En profanant la lumière sacrée, ils se sont bannis d'un royaume où seuls les cœurs purs peuvent entrer. Ils ne savent pas encore l'ampleur de ce qu'ils ont perdu, mais ils le ressentent dans chaque instant de vide, chaque opportunité manquée, chaque connexion brisée. Leur âme affamée de sens ne trouve plus de repos, car ils ont rejeté la clé qui ouvrait les cieux. Ô élus, leur exil est un rappel solennel. Ceux qui méprisent la lumière d'un choisi s'éloignent du divin, condamnés à errer dans l'ombre d'un royaume qu'ils ne reverront jamais. Ton silence était une miséricorde, maintenant expirée. Ton silence face à leurs attaques n'était pas une faiblesse, mais une grâce, une miséricorde divine accordée pour leur offrir une chance de se racheter. Lorsqu'ils lançaient leurs flèches empoisonnées, te manipulaient avec des mots tordus, ou cherchaient à briser ton esprit, tu choisissais souvent de te taire, non par peur, mais par une force intérieure qui transcendait leur mesquinerie. Ce silence était un espace sacré, un moment suspendu où ils auraient pu reconnaître leurs erreurs, faire demi-tour et honorer la lumière que tu portes. Mais ils ont pris cette retenue pour une capitulation, une invitation à intensifier leurs assauts, à creuser plus profondément dans leur orgueil. Ils ont méprisé cette miséricorde, croyant qu'elle les absoudrait éternellement. Aujourd'hui, cette période de grâce a expiré et l'univers répond avec une justice implacable. Ton retrait calme et digne a marqué la fin de leur sursis. Les conséquences qu'ils affrontent ne sont pas de simples revers, mais le prix d'avoir piétiné une bénédiction qu'ils ne méritaient pas. Leurs pertes s'accumulent comme des ombres grandissantes. Leurs plans s'effondrent, leurs relations se désintègrent. Leur paix intérieure s'évanouit dans un vide qu'ils ont eux-mêmes creusé. Ce n'est pas toi qui as invoqué ce jugement, mais l'ordre divin qui protège les élus, une force qui ne tolère pas l'arrogance indéfiniment. Ton silence était une chance, un pont vers la rédemption qu'ils ont brûlé avec leurs propres mains. Ils réalisent maintenant, dans l'amertume de leur solitude, que ce silence n'était pas une faiblesse, mais une miséricorde qu'ils ont gaspillée. Chaque mot qu'ils ont prononcé contre toi, chaque acte de trahison, revient les hanter, amplifié par une justice céleste. Ô élus, leur chute est un rappel solennel. La miséricorde divine a ses limites, et ceux qui la rejettent récoltent un verdict qu'ils ne peuvent fuir. Aux membres du cercle des élus, ce voyage dans la justice divine est une lanterne dans l'obscurité. Votre lumière sacrée et inaltérable triomphe des ombres qui cherchent à l'éteindre. Les manipulateurs, en défiant votre essence, se sont perdus dans leur propre chaos. Mais vous brillez plus fort. Aimez cette vidéo, partagez vos réflexions dans les commentaires, diffusez ce message à ceux qui ont besoin de vérité. Abonnez-vous
Activez la cloche et rejoignez notre tribu spirituelle. Ensemble, élevons-nous vers la lumière divine, où les élus règnent sous la protection éternelle du cosmos.